Shemai, diolch yn fawr am eich gwylio am yr gwers hwn. Mae'r gwers hwn yma ar ail yn y gwrs gitar ec e llef a ec e. Os ydych chi'n eisiau I gwybod am y fentesion o defnyddio cyweriad yma ar gyfer gitar clasurol, dwi'n eich argymell I wylio'r gyntaf gwers yn y cyfres o fideoedd hwn sydd yn galw yr gitar ec e llef a llef a ec e. Yn y gwers yma, dwi'n mynd I dysgu sut I chwarae graddell un wythfed uchel yn ec fwyaf. Fel o'ch chi'n wedi ysbonio yn yr gyntaf wers, oherwydd mae'r cyweriad hwn yma gyda'r tymhori yn hollol cyfartal neu equal temperament, oherwydd mae'r dentydd yn cael ei gwahanu gyda'r gwahaniad cyfartal o'r trydydd fwyaf, dwi'n angallu defnyddio'r un bysedd waith I chwarae neu I ganu graddell neu graddfa yn unrhyw gysenydd neu allwedd arall yn y trach nag unig yn yr eg fwyaf. Yn y gwers yma, mae'r llawer o'r bysedd waith I dysgu, felly yn gyntaf mae'n pwysig I cydnabod un hunain gyda'r enwau a gyfer y bysedd. Yn gyntaf mae'r hwn yma fawd, ac felly mae'r hwn yma yn galw y meneg fus, neu yr blaen fus, neu yr uwd fus, uwd fel bwyd uwd, uwd fus, ac mae'r bus yma yn ei galw yr hir fus, neu yr bitr fus, ac mae'r bus yma yn ei galw yr cwt fus, neu caran fus, ac mae'r olaf bus yma yn ei galw yr byr fus. Fe mynd I galw yr busedd fel yma, mae'n hwn yma yw y fawd, y myneg fus, yr hir fus, y caran fus, ac wedyn yr byr fus. Mae'r nodiadiaeth ar gyfer graddell ar y sgrin, mae'n ein dechrau ar yr ec ac mae'n ein dysgu'n i'r ec un wythfed yn is, ac wedyn mae'n ein dechwelyd i'r ec un wythfed yn uwch. Ac hefyd mae'r nodyn ar welod yr eg yn anwastad. Yn gyntaf, os ydyn ni'n ynadrych ar y sgrin, mae'r nodyn yr eg ar welod yr erwydd, mae'r pump llinell ar draws sydd yn galw yr erwydd, mae'r nodyn ec ar y welod yr erydd yw yn galw yr ec wythfed dan yr canol ec, oherwydd os ydych chi'n anedrych ar yr clef neu allwedd yn yr ec, mae'r rhif wyth yn islaw yr clef trebl, mae hynny yn arwyddocau, mae'n angen I fod un wythfed yn is, felly mae'r nodyn ec sydd yn cael ei gynnal y wythfed yn is na'r ysgrifennwyd, felly mae'r hynny nodyn a gyfer ec un wythfed dan canol ec. Mae'r fath o nodyn yma yn Saesneg yn ei galw y minwm, yn y Gymraeg, mae'n ein galw adfanig. Oherwydd, yn Gymraeg, mae'r semibrif yn Saesneg yn Gymraeg yn ei galw banig. Y semibrif yw y banig. Felly, y minwm yw adfanig. Felly, crotchets yw y corfanig.
ac wedyn mae'r cweifr yn crychyn, ac wedyn mae'r semi-cweifr yr at crychyn, ac wedyn mae'r demi-semi-cweifrs yr gor crychyn, ac wedyn mae'r hemi-demi-semi-cweifrs yr hanner gor crychyn. Os ydych chi'n edrych ar y sgrin, mae'r nodyn sydd ar welod yn gyntaf yn adfanig, mae'n clymwyd i'r cweifr sydd yn galw y crychyn, ac mae'r cweifr yn ei clymwyd i'r crotchet sydd yn galw yn Cymraeg yr corfanig, ac mae'r corfanig yn ei clymwyd i crychyn arall. Ac os ydych chi'n parhau i'r erwydd ar welod, mae'r crotchet neu y corfanig yn ei clymwyd i'r corfanig arall gyda'r dot neu dotwyd corfanig, ac mae'r hynny yn ei clymwyd i'r corfanig arall, ac wedyn yn y diwedd i'r crychyn. Mae'r nodynau i gyd yma'r clymwyd ar yr un nodyn, sef yr ec, un wythfed dan yr ec canol. Ac ar ei uchod yw'r crychynau sydd yn dechrau ar yr ec, sydd un wythfed uwch na'r canol ec, ond mae'n ysgrifennwyd fel yr ec dau wythfed uwch yr canol ec, ond yn wirioneddol mae'n un just yn unig un wythfed uwch na'r canol ec, ac mae'r crychyn yna yn ei dilyn gyda'r B sydd laina un wythfed uwch na'r canol ec, ac mae'r graddell yn dysgyn un wythfed i'r erwydd a'r welod sydd yn nodyn ar y canol ec, ac wedyn oddi wrth y canol ec mae'r graddell yn ysgyn unwaith eto i'r nodyn ec un wythfed uwch na'r canol ec. Ac wedyn i gwrando sut mae un yn sonio, dwi'n mynd i chwarae ar gadell yn gyntaf heb saib, ac wedyn dwi'n mynd i trafod am y busydd waith. Fel ydych chi'n weld ar y sgrin, mae'r bar llinellau yn ei gosod yn dwywaith ar yr dyferniad, ac mae'n hynny yn golygu mae'n angen i chwarae ar gradell pedwarwaith. Wedyn, beth yw yr amcan o ymefer y gradell yma? Wel, dwi'n meddwl mae'r dwy amcan yn gyntaf yw i cadw y sain o'r eg wythfed dan y canol eg y nodyn yma yn wastad. Mae'n angen i parhau hyd at ei gwerth amser cywer, ac ar gyfer hynny mae'n pwysig i gwneud ychydig o sglefriaid yn y buseddwaith, ac dwi'n mynd i trafod hynny hefyd yn y fideo hwn. Ac yr al amcen yw i creu rhyw fath o ansawdd yn yr nodyn yn y crychynau sydd yn sonio yn pleserus. Dyma yr dau amcan o'r gradell yma. Ac nawr dwi'n mynd i trafod sut i chwarae y gradell yma gyda'r busedd waith ar y sgrin. Yn gyntaf, os da chi'n weld, yn uwchlaw i'r gyntaf eg, wythfed uwch na'r canol eg, mae'r crif 8 gyda'r llythyr i yn yr rhanfachau cyrliog, ac wedyn mae'r chrif 3 ar ôl, ac mae'n hynny yn arwyddo cae. Y 8 yw yr chrif y fret. Os ydyn ni'n ynghrifedu y fretiau, mae'r hwn yma'r y gyntaf, yr ail,
y trydydd, y pedwerydd, y pumed, y chweched, y saithfed, ac wedyn yr wythfed. Felly, mae'r ffigurau yn yr cramfachau cyrliog yn arfyddycau, mae'n angen I chwarae yr wythfed fret, ac mae'r llythyr I neu I dot yn arfyddycau, mae'r hynny y rhifennig a gefr un, felly mae'r hynny yn arfyddycau yr uchaf tant, sef y tant yma, ac wedyn mae'r ffigur tri yn olaf yn arfyddycau, mae'n hangi yn angen ei chwarae gyda'r hyrfys sydd yma. Y hyrfys yw'r fys yn y canol. Dyma'r hyrfys. Ac wedyn, os ydych chi'n weld ar yr gwelod, mae'r ffigurau yn yr cramfachau cyrliog 8 gyda'r rhifennig 5 yn arfyddycau, mae'n angen I chwarae yr wythfed fret ar yr pumed tant fan yma, ac mae'r rhif 2 yn arfyddycau, mae'r hynny yn angen I chwarae gyda'r menegfus fel yma. Felly dyma'r menegfus fan yma, a dyma'r hyrfus fan yma. A dyma'r gyntaf cord, ac wedyn al nodyn yw yn yr cymrychau cyrlioc mae'r ffigurau 11 gyda'r rhif rhyfennig 2. Felly ar yr al tant mae'n angen I chwarae ar yr unfed ar ddeg fret sydd yr hwn yma ar yr al tant. Ac mae'n angen I chwarae fei gyda'r byrbys, ac os mae'r rhif 5 yn cynrychioli byrbys, felly yn unig I algolygu, mae'r rhif 2 yn cynrychioli menigfys, mae'n rhif 3 yn cynrychioli hyrfus, mae'r rhif 4 yn cynrychioli carnfus, ac mae'r rhif 5 yn cynrychioli byrfus. Felly mae'n angen I cadw menegfus ar eg wythfed dan canol eg, ac wedyn I chwarae unfed fred ar ddeg fel yma, ac wedyn mae'r rhif 4 yn cynrychioli carnfus, ac wedyn mae'r ffigurau unfed fret ar ddeg ar y trydydd tant yn cramfachau cyrliog, mae'n angen I chwarae gyda'r byrbys, ac wedyn gyda'r ffigur 4 mae'n hynny yn cynrychioli mae'r nodyn nesaf angen I chwarae gyda'r carnfus, ac wedyn y carnfus unwaith eto. Ond os ydych chi'n gweld ar y welod, mae'r ffigurau 8 gyda'r rhif rhifennig 5 yn y cyfachau cyliog, wedyn gyda'r ffigur neu rhif 3 sydd yn cynrychioli hyrfus, felly mae'n angen I sglefrio neu I llisgo I newid menegfus ar fret i'r hyrfus fel yma, ond y cyfamser I cadw y sain o'r tant yma yn parhau. Felly os ni'n yn taro ar y tant fel yma, fel hynny, mae angen I sglefrio hyrfus heb achosi unrhyw fath o saib yn y sain. Unwaith eto, fel hwn yma. Wedyn, gyda'r
yr hirfus a'r yr wythfed fret a'r y pymed. Tant, mae'n angen I chwarae gyda'r yr myneg fus nad yw nesaf ar yr trydydd tant, sef yma. Ac wedyn, ar yr nodyn olaf ar yr erwydd yn uwch, mae'n angen I chwarae ec gyda'r yr menigfus. Ond yn y cyfamser, mae'n angen I chwarae yr ec ar welod gyda'r yr byrfus. Ac felly, yw gwneud hynny, mae'n yn gyntaf angen I newid yr ec ar welod oddi wrth yr hirfus i'r byrfus, fel yma, heb unrhyw saib yn y sain. Unwaith eto. Ac wedyn, I canu neu chwarae yr trydydd tant gyda'r yr mynegfus ar y tant. Unwaith eto. Unwaith eto. Fi nawr mynd I amadrodd y cyntaf bar. Felly mae'n pwysig I cadw yr eg ar welod yn barhau yr holl amser. Ac wedyn gwneud hynny, mae'n amser nawr I ysgyn unwaith eto i'r eg wythfed uwch na'r eg canol. Ac wedyn, ar ni'n dechrau unwaith eto gyda'r byrfus a'r wythfed fret ar y pymed tant. Ac wedyn, gyda'r menigfus a'r trydydd tant, fel hwn yma. Ac wedyn, ar ni'n angen I symud yr menigfus, dau fret yn uwch. Ac wedyn, mae'n angen I ni I newid yr eg ar y welod oddi wrth y byrfus i'r menigfus, fel hwn yma, heb unrhyw saib yn y sain. Unwaith eto. Ac yn y cyfamser mae angen I chwarae nodyn ar y trydydd tant gyda'r hirfus. Ac wedyn yr carnfus. Ac wedyn y pemetfus. Ac wedyn mae'n angen I chwarae yr nawfed fret ar y al tant gyda'r pedwerydd fus. Ac wedyn mae'n angen I chwarae yr al tant gyda'r pemetfus. Ac wedyn mae'n angen I diweddu gyda'r hirfus ar yr wythfed fret ar y gyntaf tant, fel yma. Felly, yr wythfed y bar olaf unwaith eto, ar ydyn ni'n dechrau gyda'r menegfus ar y trydydd tant ac hefyd. Ac mae'r linell bar, neu bar linell, sydd yn ei dotwyd yn mewnol yn arfyddycau, mae'n hynny yn angen i'w aledrodd unwaith. Ac mae'r bar linell allanol yn arfyddycau, mae'r aledroddiad o'r dau bar yn angen I aledrodd unwaith eto. Felly mae'n angen I chwarae dysgyniad ac hefyd yr ysgyniad pedwar o wythiau. Felly, dim byn I gwneud hynny yn ar.
dyna ni. Am yna'r, diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio y dach chi'n wedi mwynhau y gwers yma. Dwi'n gobeithio y dach chi'n mynd i ymuno gyda mi yn y gwers nesaf. Tan y tro nesaf, hwyl.